Vamos a abrir un disco duro. Unboxing. Chan, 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 chan. No se abre. Te arreglo. Aquí está abierto el disco duro. Como ves, Aquí puedes está. girar. Aquí gira. ¿Y para qué sirve? Para hacer esto en tu casa cuando te aburras. Aquí están los pinchitos, como podéis ver. Pinchitos aquí. Y sí, estamos en La clase. mierda esta de los sí, cables. estamos en clase grabando. Se me ha pillado mierda.